Halo selamat siang kawan-kawanku semua telur-telur para peternak ayam kampung <tuh> mungkin pada video kali ini saya akan membuat apa ya Bagaimana rasanya jika kita mempunyai Ternak atau ayam kampung yang sehat-sehat, pasti kawan-kawan semua menginginkannya. Bagaimana agar ayam kampung atau ayam yang kita pelihara ini cepat besarnya dan yang utama adalah memberikan penghasilan lebih kepada kita? Jadi, ternak ayam kampung ini. Memang prospeknya adalah bagus bagi yang bisa merawat, manajemennya bagaimana, insya Allah menguntungkan. Jadi, meskipun di belakang rumah saja kita sudah memelihara ayam kampung, apalagi kita yang memiliki tanah lebih, baik itu pekarangan ataupun belakang rumah yang masih belum ada bangunan. Atau di pemukiman, nah, lokasi saya ini tepat berada di tengah-tengah pemukiman padat penduduk, belakang sudah tetangga, samping kiri sudah tetangga. Jadi, saya rasa kalau di pemukiman saja bisa menghasilkan, apalagi kita yang punya lahan. Nah, mari kita berpikir lebih kreatif dan inovatif lagi. Bagaimana cara kita bisa mendapatkan tambahan penghasilan atau tambahan uang dari sebuah usaha ya, yang di sini adalah usaha ternak ayam. Jadi kawan-kawan, kalau menurut saya usaha ini memang bagus. Pasarnya juga lebar dan biaya biaya pembesarannya juga tidak terlalu berat modalnya juga tidak terlalu banyak jadi kalau kita sudah punya model indukan katakanlah 5 betina satu jantan Insya Allah kita bisa mengembangkannya sampai ratusan ekor dari indukan tersebut tanpa kita beli anakan atau DOC Nah seperti saya ini kemarin Awalnya memang Tahapnya belajar Satu tahun Dua tahun Memang perlu belajar Karena dulu Memang belum pernah memelihara ayam Cuma memeliharanya Secara liar Kita lepas saja Nah dari situ saya berkeinginan Bagaimana untuk bisa Mengembangkan Ayam kampung ini Di padat pemukiman, tetapi bisa berkembang. Nah, ini sudah saya coba dari pengalaman satu dua tahun kemarin. Alhamdulillah, ini sudah menemukan beberapa beberapa trik atau langkah-langkah kita dalam peternak ayam kampung. Nah, mungkin teman-teman sudah tahu semua. Pertama itu adalah bagaimana kita mendapatkan indukan yang unggul? Indukan yang produktivitasnya tinggi. Nah, di sini kita tertuju pada telurnya. Berapa butir telur yang bisa dihasilkan oleh indukan-indukan kita? Nah, kalau kita peternak rumahan, skala rumahan, pasti telurnya maksimal setiap hari dapat 4, 4 telur dari 5 indukan ya bahkan bisa lebih tapi minimal kita bisa ambil tiga terjeleknya adalah dua butir nah per hari biaya pakannya untuk indukan tersebut tidak kurang dari di bawah delapan ribu rupiah untuk lima ekor indukan jadi disitu kita sudah bisa menghitung kalau kita kalikan sebulan Nanti hasilnya berapa? Kalau memang kita hitung secara harian, insya Allah ada plus minusnya. Tapi kalau kita kumpulkan satu bulan atau minimal lah kita ambil satu minggu, insya Allah nanti ketemu keuntungannya. Tapi keuntungannya tidak besar. Nah, memang kita disitu adalah memiliki sedikit indukan. Bayangkan kita memiliki tiga kali lipatnya, berarti kita kalikan saja berapa hasilnya. Nah, seperti itu hitung-hitungan mudahnya. Kalau kita bisa membesarkan lagi misalkan kita jual DOC anak ayam, pasti nilainya bertambah tinggi lagi. Kemudian bisa apalagi kalau kita bisa menjual calon indukan, pasti harganya lebih mahal dan keuntungan kita semakin tinggi kemudian langkah yang kedua adalah kita harus bisa mensiasati pakan mulai dari pakan indukan sampai pakan pembesaran nah disitu kita bisa melihat keuntungannya dari berapa in, berapa pakan yang kita berikan ke ayam Nanti harga jualnya ayam berapa? Tergantung kita bisa mengolah pakan atau tidak. Kalau kita tergantung sama pabrikan, insya Allah tidak akan mencukupi dari hasil penjualan ayam karena saya rasa harga pakan pabrikan terlalu tinggi. Kalau memang tidak dengan ayam, performa performa bagus, ayam yang daya telurnya tinggi dan daya pertumbuhannya bagus. Nah, saya pastikan tidak akan mencukupi untuk biaya produksi dari kebutuhan ayam itu. Nah, makanya di sini saya otak-atik pakan mulai dari ini, itu, kemudian cari informasi di sini, coba sana, coba sini dan alhamdulillah ketemu formula yang pas. Buat pembesarannya Yalah, Mungkin teman-teman Bisa lihat video sebelum-sebelumnya Tentang pakan Saya share pakan Nah ini penampakannya Kita lihat ayamnya Besar-besar gemuk-gemuk Sehat Nah ini hasil dari Percobaan pakan-pakan yang sudah saya Saya lakukan Jadi satu minggu saya rasa Pakan ini kurang dari segi pertumbuhannya saya cari lagi informasi kita tambahkan apa dan Alhamdulillah kemarin ketemu di kandang teman saya itu dengan tambahan formula susu susu reject atau susu kada luar saat pertumbuhannya bagus tapi di kandang saya belum saya lakukan karena masih nunggu bahan tersebut kemudian yang ketiga adalah strategi kita bagaimana bisa memasarkan ayam kampung ini dengan harga tertinggi untuk kawan-kawan yang lebih mudahnya kalau kita jual harga tertinggi itu adalah jual jual calon indukan nah calon indukan sudah pasti harganya di atas 80.000 nah, itu usia tiga, tiga setengah bulan sampai empat bulan setengah di kisaran segitu di bawah 100 ribu Nah kalau kita main di usia panen di usia 70 hari nah Insya Allah harganya relatif tergantung performa ayam kita kalau ayam di saya ini 70 hari ya segini nih 70 hari nah yang jantan itu yang ini belum 70 hari ini masih dua bulanan ini 70 hari jadi yang ini sudah usia 70 hari nah yang ini belum ini ini temannya di sini nah, insya Allah harganya di kisaran 40.000 per kilo jadi lebih mudahnya di sini saya mungkin berbagi pengalaman saja kalau di sini saya kalau betina saya gunakan calon indukan kita jual calon indukan Kemudian kalau yang jantan kita jual di olahan makanan. Nah, di sini olahan makanan adalah ayam, ayam bakar. Jadi ayam bakar di sini ada dua jenis. Ayam bakar bumbu kecap dan ayam bakar bumbu Jawa yang kuning kemudian baru diasapi lagi. Itu yang banyak di sini. Nah, menggunakan pejantan-pejantan di usia 4 bulan yang beratnya di usia beratnya di kisaran 1,8 sampai 2,5 kilo jadi di usia 4 bulanan maksimal 4 bulanan sudah mencapai berat seperti itu nah, harganya lumayan tergantung kalau barangnya hukum, hukum hukum pasar kalau barang semakin sedikit maka harganya pasti semakin mahal sama seperti di sini. Kalau kita memang bisa menyimpan ayam ini atau menimbun ayam ini, kita punya stok pakan yang banyak, tempat yang banyak, kita jual di saat kondisi-kondisi ayam tidak banyak stok di pasaran. Nah, baru kalau kita sudah tahu memang ayam ini nggak ada di pasaran, baru kita action, kita tawarkan kepada Para penjual, pembeli-pembeli yang ada di sekitar pasti diambil harga tinggi. Itu mungkin kawan mensiasati untuk skala rumahan, bisa mensiasati seperti itu. Kalau skala ribuan, ya nggak tahu lagi lah. Kalau sudah harga seperti itu, kalau nggak mau dijual, ya rugi-rugi pakan. Rugi kalau kita lah, mungkin sedikit demi sedikit kita bisa tabung, mungkin pembesaran. Tidak laku sekarang, kita tabung lagi dua minggu lagi, satu bulan lagi, dua bulan lagi. Nah, prinsip saya seperti itu, kita tabung seperti itu. Jadi, kalau kita sudah bisa jual nanti di usia empat bulan, nah itulah keuntungan kita karena biaya produksi sudah ditanggung oleh adik-adiknya ini yang sudah terjual. Tinggal kita ambil keuntungan bersihnya di ayam penjualan ayam yang besar-besar yang terakhir tadi nah, mungkin ini sedikit tip juga buat teman-teman yang memang memiliki ayam kampung cobalah jual cara seperti itu kalau kita jual langsung ke bakul, ke pasar, misalnya di sini pasar wagi pasar paing dan lain sebagainya pasti harganya es ngeri harganya untuk beli pakannya saja tidak cukup. Kalau memang kita langsung jual di pasar bebas seperti itu. Kalau kita jual di media sosial. Kemudian di apalagi lah. Mungkin keuntungannya lebih relatif tergantung kita masuk apa? Masuk komunitas ayam kampung petelur. Kita punya spek Ayam petelur, petelur unggul, kita jual di sana. Pasti harganya bagus kalau kita punya grup pejantan ayam jago. Nah, disitu kita masuk, masuk kriterianya mereka. Insya Allah, ayam-ayam kita laku juga di sana. Jadi, tergantung kita cara pasarkan kita bagaimana nanti keuntungannya lebih bernilai. Mungkin itu ya kawan sedikit video pada siang hari ini Semoga memberikan semangat, motivasi dan informasi, informasi kepada teman-teman semua Bagaimana sih perputaran dari peternakan ayam kampung ini skala rumahan Sehingga bisa atau masih bertahan di gempuran pakan-pakan pabrikan yang semakin melambung jadi ini jawaban dari saya. Mungkin teman-teman kemarin yang bertanya di WA belum terjawab, saya jawab di sini. Nah, mewakili jenis ayam ini, ini masih kebanyakan saya jenis ayam Yudhistira. Memang daripada ayam yang lain, saya lebih suka ayam Yudhistira ini. Ayam Yudhistira yang generasi pertama. Nah, seperti inilah indukannya aslinya. Ini yang generasi pertama, ayam seperti ini, seperti ini juga. Nah, ini dari hasil anakan dari indukan yang pertama. Jadi kalau nanti ke yang seperti teman-teman lihat di YouTube atau di Facebook, ada yang seperti modelnya ayam kelihatan fenotipnya seperti ayam Elba, saya tidak suka yang seperti itu. Karena memang ayam yang seperti itu tipenya petelur. Karena mungkin saya lihat dari sepintas saja seperti ayam Elba. Kita tahu sendiri ayam Elba itu produksinya memang bagus dan telurnya putih seperti telur ayam kampung. Saya lebih suka ayam Yudhistira yang seperti ini. Motif-motifnya, motifnya, motifnya seperti kuning ini, betina, ya banyak pokoknya. Saya ambil di generasi yang pertama. Nanti saya silangkan lagi dengan seleksi dengan pejantan-pejantan yang lebih bagus. Insya Allah akan lebih bagus juga. Oke, terima kasih kawan, tetap semangat, dan semoga video ini memberikan motivasi bagi teman-teman dan informasi juga serta menambah wawasan kita semua dan tak lupa lagi adalah berbagi pengalaman kita. Di sini, di sini pengalaman saya seperti ini, saya tularkan, saya berikan informasi kepada teman-teman semua meskipun banyak teman-teman yang lebih paham dari saya, saya mohon maaf apabila ada informasi-informasi yang kurang berkenan. Saya mohon maaf tidak lupa terima kasih kepada yang subscribe subscribe pada akhir akhir hari ini semoga tetap semangat dan memberikan informasi yang lebih bermanfaat kepada teman teman semua oke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh